ja jällegi Mihkel Aksalu ja veel pall liigub ja nüüd ei päästa isegi Aksa. Murillo lööb 72. minutil, no vahetult kohe pärast siin joogipausi tullakse ja lüüakse teine ka ära ja see oli noh, taaskord Fabio Silva mees, keda seal kaadris kõige rohkem näidatakse. Esimene löök päris korralik purakas, aga sealt jätku olukorrast no, pehme ja kaval sööte seal ei jäänud Murillol muud üle kui lihtsalt. Jalg vastu ja pall nurka. Kõigepealt, et see õhuvõitlus kaotati ja et Fabio Silva pääses löögile. Nii. Vaat, nüüd, et Fabio Silva seal niimoodi majandama pääseb, see on kurjast. Ja noh, kes ei tahaks sellist söötu anda. Jaa. No igal juhul... Toob Paide veel siin mehi sisse, kes